Hello, mbola tsara. Tsy ho lava loatra video ty fa am'le nikoragniky igny za koa fa misy topic tonga agnatin'ny saigninahy de aleoko tonga de atao. Ke niany ty zegny za nahatsiaro hoe motivation satria tsy tegna motivé za igny. Za niany tsy tegna motivé fa tsy maintsy nagnano video za satria izegny indrindra ny topic mila nataoko. Efa avy nataoko izegny taloha de nataoko hoe procrastination. Fa ny tegna marigny motivation i tsy raha avy fô fa izy mila atao. Ka fa psychiatre magnano assessment na patient dépressif de ataonjare agnatiny zegny hoe le motivation. Oui, misy motivation ve le olo, misy enthousiasme ve le olo, mahavita tia hitsangana ve le olo. Kanefa le motivation tsy raha ke hoe raha avy aminao fa raha mila ataonao. Antegna ka fa tsy motivé izegny indrindra no tegna atao satria misy raha agnatin'ny jerinao akagny zegny mitady na izy ty i-relax na izy ty hialangalagna, ty hiala zegny. De igny indrindra zegny no mila takleny de tohizagna le motivation. Magnanaova tâche farany madiniky, mibango volo, mandeha miseky, magnano madiodio, raha magnano karaha zegny. Satria ndraindraiky zegny agnatin'ny raha mahakamo olo sasany. Karaha igny zegny motivationao misy ndraiky koa. De misy koa zegny olo magnano karaha hoe misy mpampianatra zay mivôlagna karaha ty hoe izy zegny karaha raha misy FBI mankonkogno an-tragnonazy zegny izy tsy maintsy mitsangana izy 1 2 3 izy tsy maintsy mitsangana izy satria zegny hoe tsisy motivation ndraindraiky baka antegna fô maraindraigny igny efa misy tsy nahefa zay tsy tia andeha hiasa za zegny tsy tia fô za zegny tsy tia hagnadio. Amin'igny indrindra anao no tegna tokony mitsangana de ataova raha mahazatra. Ka indraiky indrotsy ndraindraiky tsy de misy raha iôva loatra fa mila atao karaha raha habitude igny karaha igny izy miôva jerinao avake zegny manjary hoe za ty mila mitsangana de atao le farany mahakamo anao na mampazoto anao de ataova igny de am'zay zegny mitohy le motivationao de mbô misy raha miôva fa mila consistant. Zegny tsy miôva satria habitude ma zegny mila 3 semaines consistant zay vao magnôva manjary nature antegna, manjary fomba antegna le raha après. De zay zegny le but hoe hagnôva antegna ho motivé isan'andro fa i raha zegny j'ai la flemme. Tsy zegny fivolagnana azy amin'ny teny vazaha asany. Soratako edy legny mahay. Thanks for watching et à la prochaine. Bye bye for now.